Oke, sahabat mancing, saya review joran Tornado Sea Breakers yang harganya cuma 100 ribuan. Dia menggunakan karbon hollow Sea Breakers 602 Tornado full busa. Kita lihat kekuatannya, karena masih banyak yang takut. Dia di 817 lbs. Dia nih, kalau di sini keterangannya lurnya 817 lbs. Masih banyak yang belum tahu, karena mungkin karena karbon hollow dari Tornado. Kita lihat kekuatannya, apakah kuat joran seperti ini untuk di Galatama. Saya akan mengangkat toples kaca kira-kira 2 kiloan tidak berdiri. Biasanya orang review berdiri, kita duduk seperti orang mancing. Kita tes. Oke, kita tes, barangkali bisa berguna buat teman-teman mancing. Saya akan coba untuk di Galatama, dan nanti cuma saya lihat kekuatannya ketika dia menarik ikan. Kuat nggak? Tes ya. Saya udah ikut menggunakan benang 0,28. Belum kita buka ya. Ini karbon hollow ya. Karbon hollow. Kita tes kuat ini. Geser dulu. Kita gentak dulu. Jalanin dulu. Kita tarik. Nah, kita angkat. Sambil duduk nih ya, nggak berdiri. Angkat. Angkat dia. Ya, ternyata ngangkat sambil duduk. Ternyata kuat. Tidak ada. Kuat. Walaupun hulu tapi oke. Siap buat 3 lapung Galatama kolam harian Mas Lele. Siap. Aturnya enak. Oke, sahabat mancing, mudah-mudahan berguna buat kalian nyari joran murah tapi oke. Makasih ya, assalamualaikum.